My dad called me this morning, and my dad said that there are some things I'm posting, that somebody called him and everything, that some people in our street even call him and all that. So after me and my dad talk finish, shey you dey hear me? And I told my dad, I said, "Daddy, you don marry and you don born me. As you don born me, I don marry, abi?" Now, when me and my dad talk finish, I block him phone. I blocked my dad. Yes. So why I come tell you this thing be say, I don block my dad because I no wan make him distract me. Shey you understand? Mercy Johnson wear my clothes for 20 years. Take wrapper, black wrapper, cover una eye for with darkness. Make una think say na she get the clothes. Because of majority carries the votes. Because of some people no be believers, they come believe am say na she get wetin she wear. Now, my clothes don comot for her body already. Na only her know the 15% wey I dey talk. 15%, only her know. Now, as the clothes comot for her body, it shows she carry my luck, make am use am make fame. Shey you understand? As she carry my luck, use make fame, God come carry am give me back. I no know wetin be followers. I no know wetin be like. I no know wetin be engagement. I no know wetin be all those things. Shey you understand? Some people dey say off comment, off comment. No, I'm not going to off comment. Wetin I dey off comment? I'm not hiding anything. So I no wan off comment. Let comment come. I like am. Shey you understand? I like the challenge. I like everything happening. Shey you understand? As my clothes comot for Mercy Johnson body, the eye don clear. E remain 50%. Now, some people dey from my DM. You see why I tell you say, if we no comot this Satan, we all will hear when in this Nigeria. The only thing I receive mostly on my DM is, "Babe, you're getting more engagement. People are knowing you. Drop the post down, it's not nice." And this thing is coming from someone I know. She's not my friend. I don't even know her. I just see her for Instagram on a normal thing. Like, "Drop the post, drop the post, drop the post." Now later I come hear say she go water, go take power. Because I dey tell una make una dey fire prayer. That prayer wey una dey fire come dey disturb them, dey make them dey uncomfortable. They come dey call me, dey threaten me, dey vex. People wey I no talk to, wey I no vex for one day, wey I no get issue with for one day. Me and them dey talk normal, like we're not close because I don't have close friends. You understand? And the reason I didn't really have close friends was because of my mom. Growing up as a child, my mom would always tell me, "Please be careful of friends. Please be careful of friends. Friends are bad. You don't trust all friends. It's not all friends you trust." So that the thing come dey, you know, when your mama talk too much, e go enter your brain. The thing come make me, I no be the keeping friends too much, like group friends. Shey you understand? You see these chicks dem wey I call my friends, I knew them before I got married. Shey you understand? I know them before I marry. I marry early. I marry in my 20s. So I knew them before I got married. So when I find out who they are, as a married woman, you will back off. Shey you understand? So me, I come go do mistake when I don marry again. Unto say na old friend's sake, I come still gist or meet with some of them, which that was a very big mistake I make. Shey you understand? Because you will be with them, they are single, they no better pass you. They are single, they don reach 80, they carry small pikin of 9 years dey with themselves. They are single, but you wey dey very better to marry, they go wan come dey ruin you. Imagine they go dey advise you, single mother, single woman go dey house, dey advise married woman. Say, "Nah, no, this e go do, na this e go do." I don't know if you understand. They no happy. No be them dey do am, na the thing in them dey do am. Now, I'm a married woman with kids. If you guys watch most of my posts, na me and my family. I no sabi keep friends. I don't care who you are. I no care wetin you don make, money and everything. I just wan tell you my natural self. I no sabi keep friends. When I start this journey alone, I started it few weeks ago. I start am alone with my page. So when I start am, within 2 days, well, blogs no carry am then, but e go viral pass wetin blogs carry. I received calls. So the Holy Spirit go dey direct me to go meet this one, tell this one, go meet this one, tell this one. I received calls. So I started this thing alone. If I start this thing with friends, like I pack four girlfriends, five girlfriends, so many just dey my side, we go dey do live, dey talk, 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 talk. At the end of the day, this Satan, they have every way to put confusion. They'll put confusion within me and those friends. So before you know, we go start to dey fight. I know those things. They get some people for Nigeria wey be say, for the head, people, everybody in Nigeria, you know what I'm saying. Some of you, ghosts dey talk to una. Ghost speaks with you guys. Do you understand? If you find yourself, if you be that lucky person, don't ignore it. Try DM me. I'll tell you wetin you go come hold. Ghost go come talk to you well. Now, Mercy do this thing to me for 20 years. My page wey I open, I open am for Mercy. Na Mercy matter, I carry this page come talk. If you wan come tell me how to ruin my life or how to run my life, how to dey talk, abeg, dey your dey. I no know anybody. I no dey look una. I no dey see anybody. Shey you understand? If una no comot this Satan now, you see now I'm exposing them, eh? Big problem is happening to them. If I tell you what these guys are doing to me, big problem. They don dey put envy. Now, people, instead of us to focus on removing Satan in Nigeria, carry leave, come outside, make she come outside. Una dey focus on me getting engagement. You're having more likes, you're having more engagement. Slow down, slow down. Are you people stupid? Una get sense at all? I say pikin carry my clothes wear am for 20 years. All of una see who be Mercy Johnson. The Mercy Johnson you saw today is just that name. The person in her is me, and I'm proud to say it. So na me go fight this fight alone. I don't need anybody to fight for me. I come tell una wetin Mercy do everybody, and I bring the proof give una. I come save some of una. Say see wetin they do una. If una use am, vex for me. Within from now till 1 month, una go know say, oh, so God really use this girl true true. When I cry for wetin Mercy do me online, the blood, the source of the blood wey these people dey suck, dey disturb my head. The power in me dey fear them because they dey ask how e take enter. Like I said, intelligence is not by age. When person get luck of powers and everything, no be by age. Shey you understand? The blood of these people dey disturb me for my head. The thing wey dey in me, na im dey fear them. So some people wan even use me dey trend. They wan use me dey trend, like, make e be say, yeah, let's fight, let's fight. I am not out for those shit. I am not out for it. I don't need it. I don't need those things. Make e be say social media, make we stand up, comot Satan for Nigeria. Una dey relax. See for Abuja, e never tey when one boy, the woman has been crying for days that they killed his son. 4 years old son. I saw the post, I was crying. The way I'm exposing Mercy now, they are eating blood, they are sucking blood everywhere. And they go suck more blood for Abuja because she dey Abuja. The blood go go well well pass for Abuja now because she's in Abuja now. E no go enter Nollywood now because I don expose her. I don expose them. E no go enter now. Make una dey watch. The blood will be going to somewhere else. Na another person dem go dey take am. Dem fit dey their house, take am for Wuse Market. Dem fit dey their house, take am for Gwagwalada. Dem fit dey their house, take am for Garki. But na that territory dem go dey take. And when you go near them, dem go take you. If dem no wan take you, dem go take person wey dey close to you, wey you just go hug. Confusions dey. Nigerians, make una no stand up. I dey see am. Dem no fit do me anything. I dey sleep, dey wake up. They can't do anything to me. Dem dey put confusion, cause, and imagine say I tell una say person take am for 20 years. Use am, render me useless. As e comot for her body, for only 1 week, I received calls from Canada, US. I received calls from so many countries. And they believe me because dem sef dem be spiritual people. They believe me. I dey happy. Those calls wey I receive from outside, e better. Nigeria no grow, Nigeria no grow, e no good. For Ajah roundabout, Ajah for roundabout in the night, that Ajah roundabout, dem dey set ablaze there for midnight. In the morning, you go see say accident happen. Imagine someone wey I no dey even get issue with, just dey vex. Drop the post down. Stop that. You see, e dey pain them, e dey hurt them because I told you guys to be praying. I dey give una the code. Since wey I dey follow una talk, una don see me with the person. I have a husband, una don see my husband for my side. I come carry the cross alone. So if you think say you wan come convince me, make I stop the plane, make I stop the thing, stop to dey talk am, you're wasting your time. And now, anybody wey dey within una sef, una know say una don find me trouble. From now till 1 month, una go see sign. I wan prove something to una. From now till 1 month, just watch what will happen. Na so you will just go frustrated, like, what is happening? Una dey fight una witchcraft, una dey kill una sef, una dey do things to una sef, but no be everybody una go do am to. Some carry the grace come. I'm not saying I'm proud of who I am. I'm not saying I'm proud of this thing I am doing. But I come tell una. I come save wetin dey happen. Because they carry me enter inside there. If they know say I go come confess, I go come talk true, they would have killed me long time ago. But na me God choose there, say make I stand up, come talk. The source of the blood. Every night, I speak to ghosts. If you dey talk to ghosts, abeg, give am listening ear. People should just, I'll tell you something you hold. I speak, ghosts dey talk to me sometime. I'm not telling you guys to believe me. See ablaze wey dem dey set up and down. They're trying to put confusions. But I love the believer ones. The ones wey believe, oh, I say thank you to una. Na una make me dey talk. The ones wey believe, na una make me dey talk and I go dey talk. One of them even confessed to me, tell me say she don see the power wey I carry. Say make I beg. Say she sef join the thing. But she leave the thing since last year. But sometimes the thing dey affect am. Una favourite, na him tell me am. And she pleaded, I should not call her name, I should please. And with due respect, with the way she take talk am, I'm not going to call her name. But please, make we pray for some Nollywood. They need prayers too. They're putting distraction. Imagine a girl render me useless. Check my star. I come tell the whole world. Distraction come dey follow me. They tell me say I dey get engagement. Now somebody is writing, telling me, why are most blogs not carrying it? We're not talking about most blogs not carrying it. For marine spirits, they do this thing. They, as in, come America and go to US. What, something go dey happen here, go to UK or anywhere. Anything happening here, you go see CNN come with ambulance, everything. Carry am immediately. But for Nigerians, e no happen because of na the witchcraft wey we get. Na dem bring this confusion come. They get so many souls wey know say Mercy na witch. They just send am to some of the blogs. Some of the blogs no post am because they no pay them. Is it good? Is it good? Why? Mercy just say take her hand, get up. I told you guys, I say 50% of accounts wey they open, wey they write blogs, na Mercy Johnson get am. See am. She just dey for house, carry boys, set up. Dey rob her own fellow actress too. They go send am. You and Mercy go there. Now she dey collect money for your hand. Caption, please. Or you go put caption. You go help you post. For somebody who just go make salary of 300,000, 200,000. Who dey work wey dem dey pay 200,000 for Nigeria here? Una go say make him bring, make him post. After one post, e don pass. Pium, another post come. Why? Nigeria robbing Nigeria. Na Satan dey do am. I will not stop. Una no fit do me anything. Look at the hatred. All of a sudden, people wey I call, I no call them my friend, but I just call them like I know them. I tell una, say, see wetin Mercy do. Now she's just there, sitting down. My dear, if you don't want to come outside and tell the world, because Mercy, for what you did to me 20 years, that's why I tell us, that make I tell una say, Satan, na Satan. They no get mercy. They no dey forgive. They reason the other side of the thing. They dey reason another side. They no dey reason the way you dey reason. See people wey go for, I know of a girl of recent that went to Ibadan, go tie wrapper, collect water. She kneel down, she tie wrapper, they come carry water pour am. Na the agent be that. They don pour am in them. So as I dey shout this shout, dey call God, say make una abeg dey pray, dey expose them, it's paining them. Witch no dey too like make person know say they be witch. If they know, the power dey weak. Now it's weakening them, e dey pain them. Some of the witch don even enter skit makers. Now e dey even pain me. I dey see am. I come beg una money. I carry person wey dey do makeup artist, say make e do me lashes, make e make me up, do everything. I put ring light. See am, na my phone I hold. I hold the phone like this. I dey come tell una wetin I go through. Only 1 week wey I expose, as I dey tell una wetin I go through. Only 1 week when I talk say see wetin Mercy do me. Only 1 week, the kind of calls I receive, and una dey say block. Apostle, nobody carry am o. The kind of calls wey I dey receive, e dey do me as if sometimes I no be everything I go pick. I was just tired. People wey get natural luck no dey buy luck. They carry grace. Na make the powerless. Una no fit big where God dey again. He's bigger than you guys. He's bigger than you guys. Mercy show me pepper. Now she make some people dey curse me. If to say Mercy don come outside, Mercy, as you carry my luck for 20 years, why you no fit use am pity me? Say okay. If for my wetin I do you bad, make I take am pity you. Come tell the world the truth. Mercy, why you no fit do am like that? So all this thing go stop. Mercy, why? Why can't you just tell the world that, okay, if you're sorry, because of pride, because of shame, because of films wey you don do, because of everything, na im dey shame you. Or because if you come out confess, you go back to square one. Okoko, you know the truth, you know everything. Some people dey insult me, and people dey insult me, and people wey dey into the witchcraft thing. Imagine someone that were not even, they no dey call me. These people I see calling me now, don't call me. I have brought that when I put this thing on TikTok, I paid blogs, few blogs. I don't know. I paid them. I come carry the caption, everything, show them, come give them evidence. Proof wey be say I no wan show. Wey I say if I show, you go feel now. I show to some blogs. You know wetin they do? They lock am, hide am, come still eat my money join am. I suffer, I cry. Nigerians, I pay blogs tire. That was last month. I send message to Daddy Freeze. I send him message like this, "Daddy Freeze, what's up? Please, it's important. I want us to talk. Adame came to my shop. She said something." I wanted to tell Daddy Freeze what Adame said in my shop. He ignored. Make una ask him, go to his, make him go a message, say inbox, he ignore. Why I dey tell una be say I pay blogs tire. I find who to talk to. Now, as they say they no post am, as blogs no carry am, na who lose? They turn my page to blog. Wetin that thing show una? They come turn on my page to block. Make una dey watch wetin I dey talk. I dey come, I dey give una real news, real one, truthful one. I'm coming to tell you people true story. Wetin happen? I no dey lie anyone. If I lie, the power wey they put in me to come save world no go work. E go weak. And if you come here and give me bad advice, say no because of say whether you don perform witchcraft before anything, say make I no do am, say the witch dey disturb you. For the meantime, wetin go hurt you, you no go like am. Because God don vex reach. He has been speaking to souls in Nigeria. God don speak to so many souls, but those souls no fit come outside talk. You know why they no come outside talk? Nobody know them. Nobody know them. We Nigerians make Instagram hard for us. Why? See that girl dey cry, say his son die, and nobody's doing anything. I tell una say Mercy na Satan. Now I don expose her. Una go dey see death. But it will not come from Nollywood. I don warn am. I say if they born you well, if they born your group well, make another soul drop for Nollywood. Make you see. Na outside they go dey take now. I don expose them. They must eat. Witchcraft must suck blood. That is what they eat. You are a human being. You eat chicken, you eat rice, you eat everything. They eat blood. They must eat. You understand? They take blood. They suck blood. They must eat. I no dey fear them. They called my dad. I have blocked my dad. I don block my papa. If my mama come and tell me this kind of thing, I go block her. I come save Nigeria because some of them dey senseless. See, I'm the only thing wey some of them dey care about. For this thing wey they come, I'm gonna bring message. Just wanna bring leaf. Everybody come out. Bring her out. Carry leaf. Green leaf. Shout. Come out and confess. That thing weakens her. It weakens them. She will come outside. A grown-up lady like me came out to talk to you guys. Mercy hide all our pictures. How I got this one was the few ones I post online was by God's grace. She hid everything. That girl is evil. If you hear anybody calling Mercy wicked, ask that person wey call am wicked wetin Mercy do. Mercy don dey set trouble everywhere. Mercy don dey put problem everywhere. E dey enter una. And the only people wey Mercy dey enter are the unbelievers. If una go dey pray one hour alone, say, "Father Lord, I reject any spirit Mercy is controlling. Mercy, you shall not control me. Go back to where you belong to. Leave Nigeria in peace. Nigeria need peace. Nigeria need liberation. Nigeria need make we safe." Mercy Johnson, you are a witch. And the way you're practicing it, I am seeing it. But you're making me more stronger day by day. When you attack, I became more strong. When you attack, I became more strong. The blood of the people you guys shared are disturbing me. Make una watch anybody. You people look around you. Check that person very well. Anybody wey dey side her don practice am before. Some, you see some, they get some primary six, primary one. You know primary one own. Primary one own na those ones wey dey go water. They go kneel down, they go come tie wrapper. Water go come. Those are primary one. They never reach the main, the main. Those things, see those people, those things, after 3 years, 4 years, so that God no carry a power, say, he put am say, you go for water of witchcraft. Go. No. He put am say, come and call him. Ask and it shall be given. Knock and it shall be opened. Seek and you shall find. Na make I dey tell una. God dey Nigeria. He dey refuse to enter una body because una no dey call am. He no dey eat. Our God no dey eat. The only thing he eat is your prayer. If you pray more, he go dey happy where he dey. He go dey relax. He go dey sleep well. He doesn't collect bribe. He doesn't. He dey give wealth. He gives wealth. He gives everything. And he gives it. You go live long life with it. That is what God did. Our God no go tell you say bring blood wey he create make you suck. Our God no go initiate other girls to kneel down for water. They dey disturb me say why I wan expose them. They are getting angry with me. Why? Na me say make una do am. If we no in Nigeria now, oh God, una go come outside dey cry for bad government, bad government. They go take souls. Look at that girl that died. Look at that girl, that girl son wey die. I watched that pain. You don't even know what I saw that girl pain. You carry pikin for 9 months. You go labor, go born am. Train am. As you dey train am, you dey always tell am say, "Please, follow good road, follow good way, please. I will be with you till you marry a good wife, you give birth to your children." Act like a normal good Christian. Na wetin God do? Wetin witchcraft do? Witchcraft. How can you say old woman go dey carry small boy dey marry am? Wetin that one show una? Because normal man no fit marry them. They are witch. I will keep exposing you guys until una come out. One beg me. Now with the beg was too much. I feel for her. She swear with her life, say she don come out, say she no go lie. Na una favorite. She say she no go lie. Say she don come out, and I promise her. I said no problem. It took me time to just hold. I said okay, no problem. But she said she promised me one thing. Now when everything come out, and she talk am. She said if everybody come out, that she will come out, make her no worry. So now be the reason why I no dey call her name now. Sure you understand? So that is it. E reach to pain me. E reach to pain me. Imagine, instead of what we go focus of how to cure, bring out Mercy with live. Because there's nothing else she wants to say. This what I lay on her is a very strong. I laid a strong accusation on her. She can't come outside and say anything. She's a witch. She sef dey wait for wetin una go do. Carry leave. She will come out and confess. Una go see am on herself. Some just dey say am. Na wetin she dey do am. Some just dey concerned about engagement. If you're getting engagement, you're getting like. Is that what we are here for? Everybody is the same thing. We are all equal. All of us, we are all equal. Na so God talk am. Na Satan. Satan come confuse una. Satan na him come confuse una. Na him come dey say, "No, this one, fish go chop him fellow fish. Fish go chop him fellow fish because before him become fish." Na lie. We be all equal. We are all equal. Open your Instagram. Keep posting. Pray with it. People will be seeing you. Na Satan dey Nigeria. Na make we dey rob ourselves. How can you be robbing yourself? I carry my page because of Mercy. Wetin Mercy do me for 20 years? Na who don face am? Who don face wetin I face? Who fit face am? Stand am. Upon say wetin I face, I dey beg Mercy. Mercy come tell the whole world, vindicate me. Use am, use am even just tell me, say, okay, make I use because of wetin I don do, make I tell the world, oh yeah. You still let me dey cry after wetin you do me 20 years. You go see wetin God go do you soon. You will see what God will do to you soon, Mercy. Wetin dey fear dem na power wey dey person body. Na power wey dey my body you dey fear. You go see wetin God go do you soon. You see, for the ones wey don find me trouble, just watch. Na only who know me, people know. The ones wey dey find me trouble, watch. They don't know me deep inside. You know, they just know me that I have a shop in Sky Mall. I have a house in Lekki Peninsula. That is how they just know me. They don't know me from birth. The person who know me from birth, na be Mercy. From like when I small, from when I small, na be Mercy. All these people they come now, they don't know me. They don't know say na person. They don't know say na Mercy. Mercy carry my luck, dey shine. Now, as people don dey know me now, come dey fear them, come dey vex them, body dey pepper them, everything. No, you can't get engagement like that. No, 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 stop. I don't like it. How can a normal dirty girl who no even dey husband house, who never marry, who dey do fetish things, like, I see them, I see them for marriage. Like, if I'm sleeping, what I see in my dream, I come see some of them wey no suppose even dey into am. They don enter skit. Check the live. Make una abeg help me check these people live. Abeg. They get house for abroad. They get house everywhere. Are they successful? No. That is how witch is. You will never be. Something must hold them. You go see am. No be all una favorite una go look oh. No be all una favorite una go snap with. Ah! So you were trying to tell me, I just said only Mercy be the witchcraft, be the Satan for industry. So some people go one side, go dey do again. Why? How long? I will not stop talking. You would insult me. I like the insult wey dey insult me. You dey even make me talk more. You wey call me say I dey get engagement, get engagement. Thank you for reminding me. Me, I no dey even know. They say off comment. I no go off comment. I go leave am. I no come follow anybody drag anything. I come talk make we comot Satan so that we go reunite. Make Nigeria better. Make dem dey call our name for another country anywhere where we dey. Make una dey bring the physical beautiful ones outside. Make una no dey block the beautiful ones wey God create as talented people. You people should be bringing them out. Make una no dey block their face, dey hide them. E no good. I went to Japan 6 months ago in Tokyo. I was sitting down in Tokyo, like, because I used to go to Asia a lot. I met a girl, and she said, "Ah, where are you from?" I said, "I'm from Nigeria." She said, "Wow." So she come say she dey watch some Nigerian films, and Nigeria is very, we girls, so our girls, they very ugly or something like that. I said, "No." And she come show me, she come open YouTube, come show me some films. I come say, "No, no, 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 we are not, we are not, we are not." I come carry some fine, fine. I just bring out some fine, fine girls for Nigeria. I brought this picture. One lady wey they call Chinenye Uba, one fair girl, and I brought one girl they call Nengi. I come bring these two pictures, I just show am. So when I show am, he say, "Where are they from?" I say, "Nigeria." He say, "Ah, they're fine." I said, "I told you." I said, "We have fine girls in our country." That's their own perspective. That's what she thinks. Sure, you understand? Make una no dey block the people wey fine. Make una watch most of una favorites. They're not fine. Watch the ones wey no be star. Beautiful ones. They hide. We have beautiful girls in Nigeria. Fine girls. Beautiful. You no go fit see them turn to star. You dare not shut me up. Me and you no dey for the same place. I don't move with friends. I mean, I tell you what Mercy did to me for 20 years. I come go mistakenly meet other girlfriends. They come show me more pepper. More pepper. And you tell me I'm going to have friend again. Am I stupid? Please. Una go come out, confess one by one. Don't talk to me. I don't need your friendship if you don't want to talk to me. Come outside and do the right thing. No more blood sucking. No more uselessing our boys. Make them make name, make them do wetin they wan do, Nigeria. How long we go suffer? If bad government, una go still shout say na bad government, na our hand. And they tell una say for Ajah roundabout, 12:30, since when we start all this prayer? For 12:30 for Ajah roundabout. Sometimes 2 o'clock in the midnight. Then they waka around there, they do meeting. They don dey come outside now. I dey find out, you get one post. I've been trying to save this post. Make I for post am, but e dey hard them. The post e dey for my Facebook. So I try to video post, click am as e dey my Facebook to save am. E can't save. I want to save it, so I will share it to you guys. Na witch wey confess few days ago. They beat her, eh? The whole villagers beat her. She come and say, na she kill the pikin wey just die of recent. The newborn baby, say na she kill am. Na she make your life useless. They don dey run. They wan dey run now because of wetin pass them don come out. Una no fit comot my power. Na wetin God, na wetin Mercy do me. Na the things wey Mercy do me, God come compensate me with glory. God come compensate me with wetin pass them. Na him make am. Na wetin Mercy do me for 20 years. Na him make God compensate me, and I dey come use am wan come help una. Some of una come dey blind. They dey confuse una. But the God wey I serve go make Mercy come out. God, you will make Mercy come out to vindicate me. Na only I know the truth. How can a normal human being wey be say me and her, we no dey even quarrel? A girl, I meet her one time ago. Me and her, we don't quarrel. We're not having issues. She just call me, "Bring the post down." Una dey see am? Una dey see am? My luck wey Mercy carry. If Mercy no carry am, that kind girl no fit tell me that kind thing. I came out for what Mercy did to me, and because of the blood souls she's sucking to help others, and the blood, the ones wey don die, they disturb me. They dey hit my head. When I sleep, they disturb me. They dey cry because they died untimely death. Because their time never reach, they die. The blood dey disturb me. I swear. The blood that is stopping me. That message should come outside. If una no bring am out quick, una go see. See, in Abuja, we dey see that boy don die of 4 years. You see, more more death will be coming. I'm telling you, especially when you near her. Especially, like I said, the only person wey all these things wey go dey do happen now no go affect that person wey no dey Nigeria. But as long as you're in Nigeria, when e go enter you, you no go know. They dey vex now. They are flying. I will send video. That una see with that boy now wey they catch. I will send video of old woman wey don confess. They don dey come out. That spirit don dey leave some of them. The thing don dey come out for some of them body, but they no dey know. I come help una tell una the truth. Make una no ignore my word. Make una check my page. I no dey do friend or bestie. I no dey do am. I stop am 4 years ago because they show me pepper. Ah! I stop am 4 years ago. Why I go follow witch as friend and I get children? Abba. Una see, I no dey do bestie. I beg. Make una no stop this thing. They are distracting. They are distracting. You people, una go see am now. You see, some few people will look for my trouble. Some few people, because it's not everything I'll say here. Some few people, they send me message, call my dad, call my mom, call, see, all those people wey do am. Just watch what will happen to them soon. Una just dey watch. But I wish they will come outside and say it. Say this is what happened. Una dey watch. I wish they will come outside, talk and say, "Oh, this is what happened. This is not what happened." I'm telling you guys. You people should just be watching. No be everybody una go offend. Especially my own kind of person. If you offend me, ah, you're in trouble. Because you don't even know what is in me. You dey wound yourself. You dey come help your friend talk, say make I no call am, say she join witchcraft. And una dey die, dey kill una self, una dey suck una self. If una first suck una self, una go still first put am out, RIP. Why? I try to tell the world. Wetin Adame alone tell me inside shop. I don sure say Adame go don tell most of her close friends wetin she tell me. Ah! Nollywood is deep. For me to come outside, come confess, tell una wetin they do. Nollywood is deep. Very deep. You guys should be careful. Una favorite, if I tell you wetin they dey do, I will not stop talking. I beg. The ones that will believe me when they watch me, God go bless una. God go bless una. God go enter una. The blood, the souls wey they don suck, wey they die. God, please put that soul in them, in one of una head, so that una go dey do wetin I do too. God, God, witchcraft, una power don less. Una no dey waste una time. It has passed. No more. They dey confess. I go dey show una things. I will show, I will look for that. I go, that video, I go do am. I come save you. I came to tell you what Mercy did. I come tell una say wetin Mercy do. Some of una no dey take am so serious. She understand. So now save, now I come save you. I come save world. I come save people wey dey inside problem. I came to save people that are in problem. If we no tackle this thing fast, we no tackle am quick, things go dey spoil more more. I don't want to get angry, oh. I no wan get angry. That is why I no dey mix up, oh. I no dey see people, I no dey see person face at all. I tell una say these people, they very evil. Say if no be wetin dey in me, they no go wan stop that thing wey they dey do. I dey get some calls, yeah, I dey get some calls. Yes, I beg, no be everybody I go bring out. Now make I beg, I should not bring. And I'm coming to save you. Now let me pass the message to you. And I am not coming to bring you out. That thing in you is what I came to fight. Now that thing wey dey on her body, that thing wey they use on her, the lion, the wicked thing in you guys. Now I come fight. No be on her. They born on her body. Na only Mercy na im dey reincarnate from witch come down. Only Mercy, the rest was initiated. So babe, relax. That thing wey dey inside your body now dey comot. Now I wan come beat. Now I wan come fight. No be you. Thank you. I'm speaking the truth. Even body one will come and say they curse me, I don't care. I'm coming to fight that thing in your body. That thing wey dey inside una. Na me I dey come fight. Una no dey even understand me. You think I am coming to fight you, say you be girl or you be lady? No. I no dey spoil your own. But if you spoil my own, wetin you go see, you no go like am. Una no dey even understand. Can you tell now? I wan ask you one question. Can you tell Mercy the followers she has is too much? You can't. Everything in Mercy is me. Every luck una dey see, una fit follow and drag followers, or everything Mercy did in the industry, that was me, and only God knows. I call two people name wey dey aware. They no wan even just come out come talk for me, and that is the reason why I dey expose una. I no go keep una secret again. Una see me dey cry, I dey cry. Una no fit come outside say yes, no, una even tell me am the day wey she do me am. Na make I wan come expose una. That's why I get code to expose una. I no even know. That is wickedness. The way wey God take create you, na I say that's why he take create me. The way God take mold everybody, that is how he did. Everybody is equal. If we are not, if all of us no dey equal, then why people go die? After they die, they bury am. Another one, when they don old 80, 90. Which one dey separate from wetin God do? Upon everything wey witchcraft dey do, they still dey die. They still dey die. God still kill them. Nobody can go and tell Mercy, followers you have is too much. Why una go go tell am? After she take wetin belongs to me for years. Mercy make some people dey insult me for phone. Say now I don get 2 point, oh, 2 point something follow. I don get it. Na followers I come chop. Now people dey tell me say ordinary 2 point something, but una no fit tell Mercy. I tell una say Mercy wear my clothes. Mercy wear my clothes. That is why una dey see that followers from Mercy now. Una fit go challenge am because una dey unbeliever. Devil put una inside. Devil use una. That's why I say make Mercy, make she come out. She need to cure people. You people don't even get it. If you dey behave abnormal or anyhow, na Mercy do am. You people don't, una don't understand. Person dey shame to come outside. Thank you. Some Nollywood, thank you so much. The calls I get, I get one calls. I want thank una. I no go call una name. I dey see the thing. Thank you very much, Pastor Jerry. God bless you. Thank you. Nothing is happening. Don't worry. Nothing. Nothing like fear. Nothing. No, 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 no. You people don't understand. Nothing. That thing can't do anything. That thing is powerless now, and the thing knows. I dey see everything. I want say very big thank you, thank you, thank you so much. I dey see am. The people wey believe, I dey see everything. I wan mention some Nollywood name. Thank you. God will protect me, Lord. I get some few calls few days ago, and I understand. Ah, una wey stand up, carry this matter. All of una wey I see, wey stand up, carry this matter for head. Wan come cure Mercy. Bad thing no go ever touch una. Goodness and mercy go dey follow una all the days of una life. I dey see una, I no go call names. I dey see am. Thank you. I dey tell una thank you. I dey put una for, as I see una, una no dey know. I put una for prayer. And nothing fit do una. Make una trust me. Nothing. I know inside some people mind, like, I understand wetin some people dey think for mind, but na lie, nothing. Nothing, nothing, nothing. Nothing. Na only who go babalawo, go do some fetish things for babalawo. Na him go go Mercy place. Now if you go Mercy place, Mercy go just chop am. Pam, immediately. Any other person wey you say you carry God, your mind clean, nothing. I dey tell you truth. You understand? Mercy carry my luck dey wear. Now nobody fit talk to am. And Mercy do am because of say she get Satan power. She come use me. Now I come cry to the whole world. The whole world dey look me like say I dey find fame. Ah, Mercy no go better for you. It shall never be well with you. With the pains you made me go through, Mercy no go better for you, I swear. Let me tell you, I'll keep on saying it. Na compensation wey God take compensate me. Now I come use deal with una. I come use deal with una. Make una come outside. Nollywood prayers, people should join. Make una join am. The ones who never join, I dey see una. If I call una name out, put videos, una go vex o. I still dey maintain, even dey respect. I no wan call names, but I no dey see una there. People should come out. Na the thing in una need to come out. Come out. I'm calling on people. Make una come out. Nollywood, wey una know say una dey into this shit, come out. You know yourself. Now you say make I no tell. This is Nollywood. No, some few Nollywood now I go tell them insider. But una wan make I tell outsider. You know say outsider dey here for life with me. Una wan make I tell outsider? Should I tell the whole world? Is that how you guys want it? You know say I no dey bring fake news. I no dey bring fake news. I dey bring real news. And I go bring talk with proof. I speak the truth. If I lie, the power I'm using to fight these people will fall. I'm telling you guys, they're putting distraction everywhere. I dey see the distraction. That is why na only me fit fight am. E get who dem go dey distract like this. The person go don do like, I dey see distraction. I know enemies when I see enemies, and I know envies when I see envies. And this is the reason you can't see me mix up with friends anymore. Don't dare me. Nobody know me. You don't even know me. You no know me, I dey come out talk. No dare me. Don't dare me. People that have looked for my trouble before. I used to sell in Taman Konoto, Malaysia before. I didn't do people anything. They just decided to hurt me. I no offend anybody. I dey on my own. Just because of some things, people dey make me, dey find me trouble for no reason. When you look for my trouble, what you will see, you will not like. I am not lying. Within 1 month, like I say, you go see wetin go happen to people wey don find me trouble. I don't care what you say, na him wey obey. I am telling you, you people don't understand. Nobody dares God. People don't understand. Dem no dey dare am. Mary was pregnant and she never had sex. They put the pikin inside her belle. Make una dey understand. You don't dare. There's some things, there's some powers you guys don't dare. Mind your words. Mind the kind of things you're sending to me. You go send me some message. If you go outside, if motor kill you, hit you, it is not my fault. It is your fault. You don't fight God. Stop fighting God. Like, no, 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 no. You know say I come out, come talk truth. You're not coming to fight me that I should not talk. I should not talk. No, don't talk. Oh, don't talk. Why are you telling me? Are you stupid? Are you mad? People dey suck soul, suck soul for Nollywood. Dey suck blood. Dem dey suck blood. Every night, 12, 1, dem don fly go meeting. When dem fly go meeting, you go go for club, see them. When you see them for club, dem go look so beautiful. Dem take people body, dem enter club. They're carrying people's body. Dem dey carry them enter club. You go pick, you go think say na your favorite, you pick. Dem be witch. I don't know wetin dey worry all these girls dem. I'm not scared of, oh, no, no, people don't even get it. I'm seeing the trials. They're trying to bring me down. They're trying everything to deal with me on a small. All this is una dey try, una never tire. The Nollywood dem wey dey carry all this things for head, make una join them. House! House! Una think say I come play with una? Abi you think say I dey find friend? You think say I dey find pikin or find husband? You think I came to play with you guys? Our generations dey Nigeria. How una wan make our generations live? How? So we should not have any generations. We should keep dying and dying and dying. Is that what you guys want? Is that what you guys want? We should keep dying. Nobody to leave behind. Eh? And now make these people dey suck blood, suck blood for how long? And the blood wey dem dey suck, nothing dey dey inside. Like, the life is not changing. Dem no go for America, say dem wan become president. No, no, tell me wetin dem use am do. No, nothing, no fame, nothing. You don't, at the end of the day, you don't even know them. Nothing. See am, see una favorite wey be say dem be big, big stars. Go check it, look at the post, because dem no get followers, and you know them. So because that followers wey dem no get, na some of them, na dem dey use, na Satan use dey distract some of them now. Some with 300 followers or 400. Wetin concern me and followers? If you feel followers dey make, we dey tell una say we come comot Satan, una dey talk of followers. We should come and remove Satan. And you're talking about followers. You're talking about someone is getting engagement. I don't get it. You don't send me that message. I no send you message, oh. I no dey see you. Haba. Ah. We go find way. I didn't be message don come outside. Now all this insult go stop. Anybody, if una wan insult me, say, "Hey, you dey find fame," make una go tell Mercy. Say she dey find fame because Mercy wear me. The followers, the everything is me, and she knows. I no come lie, I come talk truth. I no dey give fake news. I bring out some of the blogs because I put all these things for blogs, they lock am. This thing would have been sorted out long time ago. It would have been sorted a long time ago. Kanayo, Kanayo, pay me my money. I will come your office and beg you arrest, oh. Kanayo, Kanayo, pay me my money, else you will not like me. Pay me my money. Someone will just stay there and be supporting evil. Pay me my money. Puta, so even follow them, so, huh? I from get there. You're not with them. And you come outside, you claim an elder. Claim an elder, fucking come outside and do the right thing. The man in our industry. I go and get Mercy Buseta. No way, so many things. Mercy Putana, she will bring out two. And if she did not bring out the two, I'll bring out the two myself. I dey stay with these girls, them, they turn to snake. You go say, "No, turn to snake." The body go dey red. I dey stay with them. Why will I come and say what I don't know? I dey fear you, or who you be? What the fuck are you? Nothing. Dekwo Mugwamo, please. I beg you. Guys, people praying for everybody, the prayers wey dey go on. Una no stop. Every 1 hour pray. And the prayer na im dey stop now. Wey they take fight me, they find me trouble. The thing enter in them, the spirit enter in them. If Mercy no cure, una think say, una just relax wey Mercy tamper with. You think say that forward you go fit move am? Do you know who Mercy mother is? If you like, try harder. Except her cure. Except you do what you want to do to her. Else, una what she don do. Also, you go the highest Egboni. Nothing. I dey tell you truth. Let her come outside now. You see sign, you'll be relieved. Inside your body, you go see relief. You go just. It's like a block. They dey pass am. Bim. People wey dey wear person body, they go club for night. They go wear your body. You will sit down with them now. They're taking your body. I swear to God. They go take your body. If you get pregnant, when you're pregnant, don't go close to them. Oh my God. I am telling you the truth. I swear. They will take the eye count to the pikin wey wan born. Na boy or girl. If na wetin great thing wey wan come out, except say na wetin God send. Like direct, Chukwu send nka, they no fit hurt am, they know. But say normal human being, if you carry belle near them, they fit even change your pikin, they fit even take your pikin, you no go know. The next thing, no have miscarriage. These are devils. Una no go distract me. You can't distract me because I don't have people's time. Yes. You no fit distract me. Your talk go distract me. I dey make friend. My family is my best friend. My first child is my best friend, and which and I no fit do them anything. Nothing. You still when I come, see, make I tell you, and I don't know why I come outside. I come outside, come fight that thing wey dey inside una. Wey dey, how can a human being wey God create dey change like snake? Small time you don change like snake. Jesus Christ, I will never forget. How can wetin God create dey change? I don't understand. Come outside, it's the thing in you. Na the thing. Na beg I dey beg una. Our forefathers, they don die. They don die. We no fit go raise them, ask them how to cure this. We can't. Some of them for know. Abi na old, old time tradition na wey they never even born my grandmama, mama, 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 mama. Some of them knows, but they are dead. So the only, if una see luck, if una just see small luck, wey be say na only this person, only this thing fit remove am, make una no ignore am. Ah, if una ignore am, eh, bank. If you're working in a bank and there's a witch in the bank, and you work in a bank, na una for that bank they go dey torment. They no fit go for another place, except the person just dey one place, they just want, you know, as they dey do, they just carry eye, wan chop person. If they just feel like, if you're working in a bank, if a witchcraft is in the bank, person wey dey for that bank is in trouble. They go dey torment them for the bank. Yes. Una no curious for Nollywood. Una wan make souls dey die more. And our elders, they wey senior me, is a big shame. It's a big shame. Say our other elders, wey be say they know the truth, they know this thing. We don reach 79, 78, but you dey claim 60 wetin? They know the truth. You allow me, na me dey even come outside, come even bring Mercy out. It's a big shame. So una no fit even notice. Eche m na Shirike, ịpụta dey claim Shirike. Ordinary Mercy, una no fit even know say she be Satan for years. It's a big shame. That means if I did not bring Mercy out now, nothing will be done. Nothing will be done if I did not bring her out. Una go just keep quiet, make souls dey die. Una wey I dey call una name, una know una sef. If they born una well again, I still dey repeat am. Make one soul drop for Nollywood. You will go back to that thing you are, and that thing you will never change back to human being again. Na me dey tell you. They don dey drag una now, now they take side, they shift, they shift, they shift. Wicked souls. I come dey cry, say, una dey suck. So I come cry for people say una dey do lesbian. I come cry for people say una dey fuck outside. I come cry for people say una dey useless una sef. Wetin concern me with that stupid life una dey live? Live your dirty life. It's not my business. But the thing in you take souls. So come out and let's do it. Else, wicked people. This is very bad. Every day the calls I get, they keep getting angry with me. Why am I still saying I should please, I should stop? How can you be begging me to stop? Make I no come witch them out. Look at how can people be reasoning like this? I'm not shedding tears for you girls that are calling me not to talk. But you know why I'm shedding tears? I'm shedding tears because the thing in you guys, the thing inside is deceiving you guys. Na make una comot God for mind. That thing wey dey inside, dey deceive una. Na make I dey cry. I'm not shedding tears. That's why I dey cry. See Mercy wear me. People dey curse me. They say I won't take Mercy. I can't take Mercy. Mercy is dirty. Mercy dead. Mercy na aboki. Mercy na mumu. Mumu. When me and her no ask her, I dey write, na me dey write letter for am. She no know anything. She be olodo. Na me dey write letter for am. Mercy na dirty girl. Mercy na, her mama na witch. She nothing like Christianity for the territory. The two brothers wey dey UK, they dey find them. They dey run go hide. Those ones dey run. You want to go, you go for this apartment change. They will look for you people. That thing must comot in una because a witchcraft is a witchcraft. Na dey pain me. Mercy them, they initiate that. Her mama na the head of Satan. That's why I initiate Mercy, initiate Rela, initiate all Mercy and the sister, initiate them together. I don't know if you guys understand. Because that's her mother's work. You can't go to church, you go disobey her be that. So whatever anything we had has been initiated. That is why. She's running. Grace, Sasha, she is running. She is running, but the other ways they are doing it now. She is running. Devil. She knows inside her mind she can't sue me. She knows. She knows she can't come out and tell, oh, let them arrest her. She knows. I cannot come and come, I go come and come like expensive lie, expensive lie like this. Come dey call person mama witch for what? And the woman don die. Are they mad? No, no, sir, if na lie sef, the woman wey be witch sef, congregation or dama dama people, they fit even come meet me sef, say, eh? Come, na you dey disturb our sleep? You don't know. They know the truth. They know say the power don less. They know. They know. And the souls wey that Mercy suck, na im make she dey shame to come outside, come talk. Devil. Devil wear my cloth for years. For years. Now you make people think I'm looking for fame after you wear me all through. Shall never be well with you. Never. No go better for you. You wey go come my DM say you need psychiatrist, you don dey go church. E no go better for your generation wey dey talk like that. Because they dey put am in una. As they dey put am in una, go dey curse that thing wey dey in una. That is it. I'll be cursing that thing inside you guys. Say you need to go to church. I dey come save una life. I'm coming to tell you guys the truth. I'm coming to tell you guys una favorites wey dey do witchcraft. So una go dey careful. They hug una take pictures. They dey take una luck. They dey take una things. They dey take everything from una if una no know. Una be mumu. Mumu. Senseless people. They don block them. Na dem dey the whole blocks finish. Evil. Envy. Backbiters. Backbiters. They, Wicked people. See am. Instead of we go come outside. Comot Satan. Everybody relax. Tell me shit. You tell me shit. I won't even reply you. Anything you see after a few weeks, you take it. I'm telling you. You don't dare the thing on me. You're daring me. Nobody should dare me. If you tell me shit, you do anyhow. Anything you see, you take am. I don't care where you are. There the power get where the power stop. Me, I dey fly everywhere. I dey go, dey come. I go to US, I go to Australia, I go to UK. I dey go the whole countries. You understand? So if you find me trouble anywhere where you dey, anything you see, you take am. Send me message. I was like, send that. Come tell una the truth with proof. Very wicked people. After this topic, the next one I go talk, I go bring Governor Sullivan Chime, Enugu State Governor, ex-Enugu State Governor Sullivan Chime. I go punish una. Una think say I come play. I go bring the story out when time reach. And I will bring what conspired between. It's not, I'm not referring to our governor, Enugu State governor. I'm just saying there's something that happened. Even him himself, he faint if he hear am. Bloodsuckers in Nollywood, bloodsuckers. Witch, I know all of una come outside. Witchcraft, I know all of una. Make una come outside. Time up. Time up. You go see them and they go force themselves marry. Make it just be say, as they be una favorite, una go say yes, yes. Force themselves, force themselves. Even if husband no dey, they'll go carry the one of 9 years. 9 years, 8 years, that they fit carry. And that's the reason why I carry my son run. I ran with my son. I know them. They're frustrated. Guys, 50%. 50% of Nollywood are good. The remaining 50% are witch. They be witch. They be Satan. I no go come outside. I'm the last person that is going to come outside and say what I don't know because I can't define it. How can I come outside and say what I can't define? I mean, how is it possible? I go read, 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 finish. When I read, when I dey hostel, when I dey, once exam don dey reach, na candle light no dey dey. We go buy candle, that's they go NEPA go take light. I go carry candle dey read. I go say I dey read. That witch dey come use me again. Took my intelligence, took everything. You people don't believe. You don't know devil can wear people. They go wear you. They go look you. Where they go wear you. You wey know say you fair, you fine. Someone else will be looking at you. You don't even know these people. People wey dey change pikin for belle. They dey for belle change pikin. You never understand. Change pikin. That's why some people dey pray. And that prayer no go make them dey enter on her. I can't come out and say what I cannot define. And that is the reason I don't lie. I will not come outside and lie. Everything I said, I'm saying the truth. Witch, come outside. Come outside. Pastor Jerry, thank you very much. I'm seeing everything. Thank you so much. Everybody wey dey back up, I dey see una. I no go call una name. Thank you. She come outside. Mercy come outside. Others go come outside. They know. Wicked witch. Make her shut up. Like I said, I mean, when I start this post earlier, I said it with my own mouth. I said, if I come confess, tell people, tell una who people be. If at the end of the day they deal with my enemy, say I sleep and no wake up, God forbid. I'm just saying, I go be hero for heaven. As I dey kpeme, as I dey kpai, I dey go heaven. Straight, I will be hero. Because I do wetin they ask me come do. Now witch come dey tell me say make I no talk. I am telling you, if that thing wound you, you won't even stand. You dey dare God. You dey come to my DM and tell me to stop talking. If it wound you, you no go fit stand. So don't dare me. No dare me. You no dey give me that SMS. I don't be. Leave seniority. If you senior me, you know, but that is not what they're saying. I dey come for our own children. One day we go all grow old and we go look our great grandchildren. Una wan kpeme them finish. What else to see? What else to see? Do you want Nigeria to close down? Pam, that there's no country named Nigeria because of Satan? Ah, when I come on live and talk, I dey come talk. Explain to una. If I'm not on live, I dey do my things, dey pray my prayer. I know what I do. I be devil wan find out say I dey pray. I dey pray my prayer, dey find them trouble. Una wey no dey spiritual, no go understand what I dey talk. I dey dead them, dey find them trouble, and I'm giving them time to talk, giving them time to come out. They dey use me play. They dey use me play. Nonsense. Person use my thing wear. Now make an idiot. Let's do like this. All of una wey dey take time curse me. One, I'm gonna just wait small. I talk for a living. I'm a lawyer. I talk for a living. I dey talk well. I like to talk. That is na my hobby to talk. I fit no eat sef dey talk. You people don't even understand. I like to talk. So now, what una wey dey curse me, wey dey do everything? Why not make una just wait, make Mercy come out, make we do everything finish. So make I know whether una go fit curse me or anything. Let me see. So we fit come dey rant mouth. Make una wait, make we do everything finish first. Na curse, make we start curse. I don't need it now. I don't need am. I don't need am. Nollywood need liberation. See me, I no follow them run the Nollywood o. Na Mercy use me. Na Mercy na him run am. I no follow them run am, but na me come dey save them. I dey come save you. You I dey come save. See wetin dem do you. You come dey curse me. Let God show you small sign you will not expect. Na the only thing wey I go tell you. I come save you, tell you the truth, give you some proof. You come come, wan come curse me. I will let God show you the sign. That sign wey he put in me, make him show you small. Then you go come shut up, relax. Una think say I come here come play. Una think say I come here come play. My girlfriend, my childhood friend, carry me enter marine spirit. I dey for down with them. I see everything they do. And the ones I say, na I witness. Every other thing wey anybody dey pray, wey dey do for industry, e no concern me. Like some people, they get people wey me I no know. But the ones wey me I dey call out, na the ones wey me I dey sure of, 100% sure. Now anyone wey I no call out, wey una dey suspect say na witch, I no know that one. Shey you get? I don't know that one. I dey tell una the ones dem wey I see with my eyes. Na make that the ones dem wey I know, those ones dem, they no get mercy. They no get mercy at all. Yes. Oh, the ones dem wey dey go, we say they go go juju sef, go make Baba rub them something, make they use rain. Those ones is even normal. Those ones are nothing compared to what these girls do. Compared to what these girls do, they just dey put confusion. Make I stop to dey talk. Look at, imagine, instead of we go go fight for Mercy, make Mercy come and make we liberate Nollywood, because witch dey there, they plenty. They don dey shame now. They don dey test they come outside. They best say they wan run. Let me hear you say fem, pam or lie, lie. You go swear I go do you. Witch. Of all the things you guys, una no dey see una life. Check your life. Na rented apartment. Check the rented apartment. Where they dey stay na rented? That these girls, these people are nothing. Sasa they can't save them. Father Lord, I beg you. You're the omnipotent, omniscience, I am that I am. Father Lord, please, I beg you, come into them. You have the power to do that. Come into them, please. Please, I beg you, make them see reasons. These people are nothing. I am telling you guys the truth. You're a witchcraft. You change to snake. Your body dey change to snake. They do everything. And you still dey stay for rented apartments where you dey pay every year. Eh? Wetin happen? Na you dey feed the man. Na you go feed your boy. Send am message. Sometimes no be every time you dey give am food. Hunger go dey even dey catch am because the boy no get sense. E be mumu. E dey. Sometimes hunger go dey catch am. I dey even hide to give them food at times. Make we bring proof. They dey stay for rented apartments. No money, no good life from them. Look am. They can fight for man. Man wey dey fight for self. Mechanic, they be number one to fight for mechanic. Because una don dey see them for Instagram, make e be say yes, they get man. Shameless girls dem. Witchcraft. Your mother was a witchcraft. If your mama be witchcraft, your mama dey for witchcraft. That put am for you, come carry am come Nollywood. Why be say na only Nollywood una come put am? Why una no go bank, go other places, go work for any other places? Why for Nollywood where everybody dey watch the film? Eh? People dey watch film today. Some people dey inspired by some people. Why for Nollywood una bring am? Why una no go put am for another place? Why una come for Nollywood come put am? Why? Eh? Why? So una wan be famous, famous, famous for wetin? Wetin be famous? Just the name. Wetin be famous? Say person know you. Shingba, nothing. Eh? This witchcraft wey I dey tell una, e dey pain me. They no get better life. Man hard them get. They go struggle with their witchcraft, get man. Put am inside bottle. The man go dey do like mumu. He go dey do like mumu. Una go say they be una favorite. They are useless. They pay rented apartment. The other one sef, they pay rented apartment. Na me be the smallie among all of them. And only me buy house among all of them. Make una ask them. They know. Una dey ask una sef why I no dey let una come my house. Have you ever asked yourself? You remember that day wey you come, you carry the thing come, stop for my gate. I come gate, come meet you, say dey go back. Oh. Una ask una sef, say the truth. Have you people, have I ever allowed you? Normal people no be celebrity, don come my house. Wey no be Nollywood, wey no dey Nollywood. Normal people has been to my house in Lekki. Just normal person, they don come visit me. But the Nollywood girls wey I dey follow waka, they have not entered my house. The one wey sister mistakenly enter sef, na big mistake I make. Nollywood, you no go see them for my house because I know wetin they dey do. I pretend. Na me dey go their house go see them. Na me dey go visit them for house. So as I dey go visit them for house, now I come take know well well say, eh. And I dey ask una sef, why una no dey come my house? They don come to my house for what? They know. And the thing dey always vex them. Every time you go dey hide your house. Wetin happen? Wetin dey there? Why you no wan enter? How una go come my house? They stay rented apartment. Once you don buy house, once you're a bit okay, you near these girls. Babe, they no dey do am by say they dey look you like mumu. They no dey do am by, if you just una gist, una dey gist, hand body touch. They don take everything that belongs to you to their side, except if God intervene. I dey tell una the truth. Please. Una dey careful for some of them. 50% of them. When we finish all this thing, all this serene, when they go still come out, when everything end, I go call some of the good ones' names. I know them. We know them well well because I don enter marine spirits with this bastard idiot witch. So we know them. We know the good good ones. They dey their own. Check them. Them and their family. They dey far. They dey far from them. They dey Nigeria. They fit dey stay Nigeria. But check them and their family. You will never see the person with group. Group. They waka up and down. Agareba, agareba. Na akwari. Agareba, na agareba, na akwari. Industry, no, the industry is dying, and that is where everybody, all of you, starts from. Na where una start from, wey make una dey travel up and down. Na from that place, una no fit clean am. Una no fit clean am for the young ones, for another ones to come. Then they get old ones, the old ones, bam, they must go visit God when time reach. When time reach, they go old, visit God, old, visit God. What about the young ones? Una want make they initiate them to witch? And the only thing we know about Nollywood is dying. I wouldn't like that. I go try my best. I know say na only me. Somebody is saying, na only you dey fight am, na only you dey talk. E no go dey easy. Na lie. Na that thing, that power wey I wan come use comot that thing from them. Instead of they go come SMS me, tell me say, "Oh yeah, if you abeg, how you go do am?" SMS me, DM me, "Oh yeah, how you go do am?" I go even give them the code. I no go call them name out. I no go tell them. The day they keep quiet, say make I call their name. Can I say what I can't define? Am I stupid? Houses wey I don enter, sleep there sef. I dey sleep for the house till the next day. Hi, Jesus Christ. Ebufum, they can't kill me. Get people that they fit kill, they no fit, no be for me. They know. They know. Stupid people. Idiots. Blessing Jabi. Whether na fake account you be or you no be fake account, you go eat your word. I wish you go come outside, come tell person wetin I tell you now. Make you feel am in the next few days. You come talk, dey talk say I need deliverance. So go eat your word now. Una they come use distract people, make them for no call them out. Una they come use distract people. They don enter you. As they don enter you, they no go comot for your body. So keep these comments dey go. But see these comments wey you comment. Na stubborn, stubborn, stubborn reach. Jesus Christ came to die for una sins. Na una sin he come die for. Una fit die for him sin? Na una sin he came to die for you guys sin. Na una sin he come die for. He came to die for you guys sin. They beat am. They do everything to am. They hit am. Till they bury am. Why he do am? He do am for fame? He do am for followers? He do am make people know am? He do am because of you. Because of una sin too much. Na he do am finish, una still dey continue. Wetin happen? Wetin happen? Wicked girls. And then go dey use, go dey. But man, I no dey use Mercy Chinwo music anyhow. You people should respect yourself. That girl song dey too holy. Devils, devils don, you can see that because I also call their name out. They don go dey take style, dey use Mercy Chinwo praises. Oh, praises, they sing her praises. Una take style, dey sing her praises so that people go say, "Ah, but she used to sing praises." Abeg, man, no stain that girl music, abeg. Don't stain her music, please. Don't stain her music. No dey put her for your profile. Abi wan take style, una wan take style call her wicked witch. Go dey post now, they don go dey take style, dey put posts of praises. But go look their post before. Wetin they dey put? They put for worship, they cover up. Una no stain that girl music, abeg. Don't stain her music. Her music is meant for people wey need to use am. Wicked witch, witch, una go come outside. I will not rest. I will not stop until you guys come outside. Una come outside. No more sucking of blood in the Nollywood. Come outside. Pụtanụ, stop hiding. I dey give una time now. You know, now send him DM. That one send me DM. How far? In your group, you dey tell DM. Say you senior me or wetin? Are you mad? Are you all right? Are you all right? You senior who? You dey craze? Once they don senior you, they'll just say they wan control you. Abeg, as a young girl, anybody wey senior you, talk nonsense. Insult am! Na from there they dey use enter. Insult to people. You know, people wey senior person, they dey like use that age, wan intimidate you. And that was why I was intimidated by Mercy. You know, I go wan look test, I look fear, small fear. Thunder fire seniority again. I come here for na witchcraft. I didn't come here for anything. You come here and tell me bullshit, I'll give you sample. Sample. And that time you come say, I come deal with witch wey dey these people body. Are you people mad? Come on, tell me nonsense in my DM. Watch what will happen to you if you dare me. Don't let your girlfriend collect your hair. Oh. Don't allow your girlfriend to collect your hair. Else, let me do my go carry hair give person. Eh? They no ever want peace from me. Wetin I do? Ah, these girls are wicked. Single lock no dey their body. Old woman, they old finish. I dey the house, dey watch them like this. Some of them, I video them. They no even know say I video them. I get evidence die. If I just put am now, they go just piss where dem dey. They be witch. My page is for witch. Ah! To say I tell them that last travel wey I travel when I carry my children go Hong Kong, eh? I for hook for Nigeria. Eh? When I don see person like me, be say, after I pay for shop, there was money in my hand. I come carry belle. Person wey know say I be billionaire, dey tell me say, "This belle wey you carry, hey, na wa o. Mother help, abi na mother and child, na 500,000 they dey use born o, or 300,000. You no go fit see that kind 500,000, 300,000 born o." Na im your own friend dey tell you. I get the message, I screenshot am die before they go run go comot am. Ah, I him the message. He say, "How you go come see 500,000 now born?" Hey, na wa o. They happy for as my downfall follow me like say tomorrow no dey because of wetin Mercy do me. They finish me. Now they tell me like this. He say, "Ah, where you go tell?" As God come take help. The belle wey I carry, wey they talk say I no go fit use money born am. Say I no hold 1 naira, I no fit born pikin. I no born am for Nigeria. I come comot for Nigeria that time. Go Hong Kong, go born my baby girl. Then, upon all the witchcraft, they still born for Nigeria. Visa deny them tire. Witch, na im they be. Witch. I dey give people I no even know if I dey give them visa. But me give witch like them visa. Witch, they be big witch. These people, I'm gonna avoid them. Please, for now, if you no near them, they no fit do you anything. If you're not close to them, they can't. If they don't know anything about you, they don't know how to start. You see how the witch be. But you know, see, if to say you dey see road dance, God dey talk to you now. If you sleep, you go dey see dream. But them, see am. If you no near them, they no fit take you. So where the power wey they get? Who gonna show us the power? If you don't near them, they no fit take you. But because if you near them, They get one thing from you, your earring, your clothes, or anything. Oh my God. People should be careful. Be careful. God, I get evidence die. So as they shake where they dey. Ah, look at me. That's why the life dey useless. How can you talk say you say you marry the guy? You say you marry boy. Boy wey you fit born. Na him go still escort you, you go meet another man. You see the stupid abomination all these children, all these girls dey do, all this witchcraft they do. That your guy go still escort you go drop you where man dey. Why I always say the word like that? Because my page, my story, everything wey I dey come here come tell una na about witchcraft. So witchcraft has to leave Nigeria. Else, about witchcraft, the witchcraft has to stop. Although do make una go back, people should stop deceiving. Make una dey go back. Make una reincarnate or una come out. They be witch, the power don fail. If you see, make una see, look at here. I get big problem here. I go remove my teeth. As they comot my teeth finish, the girl finish me. If you see wetin this girl do my teeth, eh? She scatter my teeth down of my this place wey comot. Here come numb. As I dey talk to una, see here. Here still numb for now. The girl finish me. I no know say na angel of devil. Agent of devil, witch, agent of devil, na him go carry do me for teeth. That's why I'm trying to tell you guys to understand. As I do teeth, e wound me now. That winch, Mercy, do teeth, e wound am. So I no dey understand now. See am, that moment wey I do teeth, na so she sef go comot teeth. You see am, say 50% of me dey in that witch. Disasters wey belong to her. Witch. Everything una witch, una group put me through. Everything all of una put me through. Una go dey suffer am one by one. See, for years, I know say una be witch. I cover am for una. I still dey follow una waka. I shut up mouth. I say, anyway, make I respect people's tradition and everything. I follow una. I know say una be witch. I still dey come una house. I still keep quiet. I no be better person. I no be better person. You go go Nollywood actress house. You go under her bed. You go see snake, big python. If you say make you shout, python go miss. Phew. What is it? Wetin happen? Wetin happen? Dirty people. I know some people I dey respect on, I dey see them for page. Make I see them with una. Make I see them with una. You see, eh? If una make friend with them, because some of them, I tell them say Mercy, Mercy na be the, how will I put, COS rep. Like COS rep, like the oga of them. All these ones, they be under, under. You see the group as the group be, they derive joy. They derive joy. They see you and your husband suffer. If you have a successful husband, you come meet some girls wey I meet for Nollywood, wey I go mistakenly meet as friend. If your husband dey successful, you come meet that kind of girl as friend, your husband will never be successful again. I swear with my life. Except say you know you follow them, dey do am. I will say, okay, na you. But if so far say you no follow them do am, and you get your husband, you dey pray, you dey far from them. But so far say you come, only once in a while wey you dey see themselves. If you go, like say January, February, March, if you go once in a while, they go dey help you do am. They no dey like am. Na the tradition there. You know say people get, that's the tradition. They don't like peace. Very evil girl. I come bring una out. Una first off my phone. Make una off am again. I get una code. If una no come outside one by one, dey confess. I will tell the world una name. I don't care. You know me. You know say I no care. Na una I come here for. That's why I don't want distractions. I don't want friends. I've never loved friends. And let me deal with the witches. Witches no suppose dey Nigeria. Una children, children, children still dey there. Dey off comments, make una dey curse dey go. Make una dey curse dey go, I no dey off comments. How can someone be so mean? How can someone be so mean? Can you be so mean? Blood suckers. If they born una generation, when make we hear another death for Nollywood, na I dey wait for, na make I dey wait. Na make I dey wait. I wan even pity una before. Make dem liberate una body. Make una fit repent well. Real wicked souls, that's what they are. This I come and come do guy. I tell you say I dey find husband. I tell you say I dey find pikin. I don do that one finish, so I come out for una. Na una I come out for. I no dey fear una. Una know. They just dey see throughout when they go meeting. As they go meeting, go dey sit down, dey talk like the witchcraft. They dey like, who go give am our power? Who go give am? How did she? Una go just faint die. If una no waste time, come out. Release the souls you people are tying fast. Release them. Release them, make the eye clear. I no come play o. You people are daring me o. Una dey dare me, una think say I come and come play. Release them. If everybody wey touch me, now I come here, come do. Release them. You do, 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 finish. You still takes time do me. And wetin I do you? I mean, say make you carry bad luck, follow for body. I mean, say make you join wetin you join right from when you. Wetin concern me and you? I know say una be witch. I dey watch everything. I dey follow una like mumu. I still hide am from una. Yet I still hide am from una. I still hide am from una. Una still wan come torment me and my husband. Una do me, do me, do me. Him beat me. Now, if your husband dey beat you, if your husband carry hand hit you, hold am, pray 1 hour, you go see na witch enter am, na Satan enter am. Na only him wan go say when him do am. All these girls are witch. They put things inside my husband body pure. Make e for kill me. Ah, all these girls, I come out for you. You know say na you, you know. E shock you how I take find out. E shock you how I take find out. If you no take time, you go die soon. Blood suckers. Blood suckers. Release people's children. Release people's children. Blood suckers. Then that's what they do. They go carry, if you dey waka with them, they go carry your beauty. They'll look you say you fine. Once you fine near them, they will pack your beauty like this. Put for their body, they waka. These people, they exchange beauty, body. They dey exchange beauty, they dey exchange body. You no know. They go use your body, they work. They'll come carry their own body. Their own body is meant to be useless to the papa, papa. Come out. Aye, una no, no, if I dey tell una something, I no dey understand. Oh, these girls, them deal with me. Ah, I wan let una know say I know everything. I don see am. You know say when you shoot somebody first, the bullet no touch am. You go wan caution am the second time, bullet don finish. Person shoot you first, e no touch you. You no go fight back. People wey wan render me useless, e no go better for all of una. Now carry people children, dey do people children anyhow. Small, small boys, wey never even reach 19, e no go better. Na make I carry my son run. Ma see all of una. I trust my son. He won't even dare. I trust him. His spirit, whenever I take my son to their house, my boy always say, "Mommy, I want to live here. I don't like him, mommy." What? I say, "Why?" "Mommy, no, no, I just don't like him." My son, I'm telling you guys. I'm telling you guys, Nigerians, most of the sons wey una go born, some of them, God don enter inside them. I dey tell una, pray well. As I when I make friend with them, my son will say, "No, no." My son no dey go. So I come learn am. If I wan come go the house, I no come dey carry my son go again. I come dey carry my daughter. When I reach one day, say, "Hey, why you no carry your son come?" Shout. They wan take in destiny. No go better for your mama and papa. No go better for where una reincarnate come from. I wan finish my son. God go punish you. Devil. Snake. I know all your secrets. Everything. No let me upload video. You don dey do, do quick. Just talk. The one wey you go talk on here, make I know. No let me upload video. Just talk fast. Say, "Yeah, I was into something, something." Wait, if they interview you, do quick talk. No make me vex. I no come play. I no come play. I dey Lekki since, I know I no wan reach your house. I no come play. Witches. See say una power don finish. See am. The power don. See am. Even pepper seller fit even deal with una now. Pepper seller fit carry tomato throw una face, una waka. See am. That's a weak. It's a witch. Witch dey get respect. Witch no dey get respect. We dey pray, we dey suffer, dey hustle. Witch come dey stop am for us. Who are they? Who are they? Dey hustle, dey suffer. Na witch. Some guys are very successful. Na witch. As I don enter my spirit, come back. If una see wetin I see, these people are wicked. They still wan come go spread am for Nigeria. E don reach 100 years, 120. You come dey turn 30, turn 20. Say you be 30. You say wetin? Who you dey lie for? Agadi wine, which? Wetin una dey do men? Wetin men? Wetin all these small small boys do? Eh? I know say person na small small boys. Why una no dey go do am to people don reach 80 years? Eh? Why the small boys with bright futures, beautiful futures? Why the small boys wey get beautiful future? See what really happened today? I was so shocked. Like there's this girl, I don't really talk to her much. We're not very close, but I used to see her on Instagram. So when I was 2 years ago, I met her 2 years ago, and it's just an hi, hi, hi thing. This girl just called me. I was so shocked. She understand. She just called me on phone. Hello, what's up? Remove that thing on your post. You're having too much engagement. Why now? People are seeing you. People are knowing you. One girl, one dirty girl like that. Oh, is that why you called me? I said, it was later someone now told me she went, one girl, one fat idiot like that, one fat girl, she used to do skits. It was later somebody now told me she went to Ibadan to kneel down, collect water powers from witchcraft. So as I come to expose them, the mama come dey tell am, say, come, person dey disturb us here. No, na dey here, no, na dey physical, no, na dey there. So you know say the mama go dey tell them, no, na dey here, no, na dey physical now. Eh? Tell the person, tell people should tell them to stop. For that they pray, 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 they disturb them. No, na dey physical, tell them to stop, tell them to stop. One fat, dirty girl like that. Be like Ghanaian. She wan resemble Ghanaian like that. Not from Ghana, Ghanaian, as in she like she's this kind. She has been to Ghana of recent, yeah. So when I saw her in Ghana, I thought she was a Ghanaian. She's not. Same lady that dealt with me too. She understands. So that's how the thing works. That's how you know you're wearing someone's body. 85 has left you, so it still remains 15%. I don't know if you guys understand. So the dentist was a weak. I don't know as in, I don't know how the connection take enter. They go just enter inside you like this. They knew I was going to. She know she now she go. They go invoke am. Oya, come out. Go. They go take taxi. They go. They go do am. That's the same thing. That oh, you guys, someone will come and be telling me bullshit. Be telling me bullshit. And the witchcraft them, na them. Because I dey call their names out. I make them. I'm not going to pity any of them. I'm going to tell you guys all their names when the time comes. Why I'm just giving them time is I dey give them time. Make I look whether they will fit just come outside, do small interview, come use time mimic am. Say yes, my mom was doing some kind of thing, so God now delivered me. Now make I dey give them time make they come to do that kind of interview because the juju don work. The juju and the witch wey they dey do don, you don person wey dey handle am for them. Some of them don die. They don't know. You see how they were sucked into the thing. Shey you understand?